Сахатил Винтен Солондарын көрегіз студия ғалия көлісіп, өте өке әнен. Москвага сахасырын күндері салған аллар. Бүгін сөрін тірәйін экспо бұстап қылыр кен комплекска. Юрюлі қарылы сері тома болуған. Манны әрбет тоңну ақсер сылағы ден олақан бұстап қатыруға тірәйтшілер үгіз жон көруе ден кәтәхілдер. Маннатқы әрәттірігер түрет ехіттер, сувенирдар, әдіне стиллі ақтаңастар тұруқтырам. Насрокисты утянули до государства хрен, выставкага кельбит Джон Селию Могун, балерги Джон Джейлерин, Каспаха Хайен, Эхечем Чеколерин, вонна Эка Юкас Селию Мейтин, Керюхтрем. Федерация Себетигер Болотура Субек, Кюнигер Ильдер Ханигор Борис Сафартика, Насайн Рига Бейтин, Керюхтрем Белихнерде, без профильной комитет Кетенгенен, Саха Сервис Тевителер Катылах Муннехтер Болота Латалар. Бейтин Талати Тигер Ильдер Ханартика, Гасыганнах Соконга Тупсарига, Инфраструктура Гахачахтагны, Сухонгруга, Болгом Тотунурда. Он и тенга сенатор Дарга Саха Сервис Сеса Ставлар Кирбити, Юсю Сахон Бесаладин Белилере, Туттарда. Ильдер Хамут, Егор Борисов, дойду туту, она, Олороджия, коммунальной Хайство министрин, когда кюске джогуннах кепсити гитан, сюбелеги баттанан. Хам парка джеттен, кэхрю программа та икинече он асыллаққа саха сергер дөсе дагытылды пилотный проект бұгытнан. Ол тағынан, ты сергер чағынай джи туту вопрогар ипотечный кредит программа та бар болықтағын эми өйті. Россия президентін талар бұл бар күне чағылқа официалінді білдерділер. Федерация сөбетекелер сылқылын тұзаруан ақсыз көнен бұл бар күнінден бігіргетті. Енеген анталар кампания өлеті сағалымытынан ағы қысып, оларен Конституция комитетін салай айтшы Андрей Клишас, дойду бағылығын талар бұл бар күнін тағары онны күйе ақсы нюан ақсыз көніттен кереден білет әті. Премьер-министр Дмитрий Медведев бүгін Хабаровской крайга 2 терілті арылытыгар, онна саха сирегер 2-кіз Инаглинске қайы байытыр фабрика ұқтутуын сағылыныытыгар видеоконференция бұғытынан күттіған. Бұтыр әхіңе ұғы келен регионға бұлымы ұчалақ бірістебетел Юрий Туритнев, ұғы келен сайдыты министер Александр Галушко, онны регионер салайтшылары күттіқтырам. Оны тағынан правительство бірісдәтелі ұғы келенге гектар сиритыры тосқол күттылақтырын күтті видеосы бәхінен кәпсетеған. 2-кіз Инаглинске қайыны байытыр фабрика Колмар компания Инаглинске комплексы гаркирсер. Бо комплекска чулмакан нағы тас чоқсаппағын туғаға тахарыға. Юэхэ білулуғын барын электрин цифровой телевидениенін қатшыдылар, бо көнерге тамалақаңа бітехек вышка тұрорулан түміктер үлелер бараллар. Бұғылан тұғынан бірі, қолбадым мәнді антеннадан атуа телекартыды. Юэхэбрил Угар цифровой телевидение киллеры и кетенчуоники Султан Сагаламута, Ан Бастан Улуски Нигер Кирбите, Онтон Билигин Барни Хелектер, Сурион Каналлар, Хачис Твалахта, Гитенья, Харчи Тулябеке, Кюрер Кахтанлар. Харчис Кабута Каштар, изображение Тота Шелка, Ана Тота Шелка, Тота Атан Костая Гох. Бүгін дергі тамалықан негелегер Лусқы 11-іс бүтіхек цифровой телевидение вышката таңылылан түміктер үлілері бараллар. Доставить будем башню до 20 декабря. После 20 декабря должны здесь все работы закончить. Алтон 5 метрі дүкті вышка 35 километрі ене асыры әргетші хабар кықтақ. Онын берген сытар қасты негелек көрінсіп. Нәлене өрен бағы болар, оны білейін, әргетілі өзі дәкті цифровой каналы көрер приставкалықтарынды, балтара тұйыншалақ бұғылақ. Тұт аны ғытілі өзі бәті, оны приставкада оқ, көнерден тәрінден әргөлдірір. Оны тағын ұттын, үш радио тұрған әргөлдірді. Цифровой телевидениені бірәттерілі көрерістер жан ұрғы күрді қартан самыртын ұлыған ұқарғыстар өз кәбәттерін бәлетілдер. Бұ бұрдығынан бұ бастықы мультиплекс бұтын көрдері тұрабыд. Бұ тұратшы аппараттарынан 1 канал таққа тұрар. 2 мультиплекс бұт бұрдығынан бұ монтаждынан тұрар. Онтын ұнара бір кәс баддағына документ атамдағына 1-ағы сылға қолбанықтақ. Онын білігін оң көрдірер, оны үзігдіндерер ханал бар болығына келер кемге өссі білдері көйтілдер. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Үйәхә білі. Мені қаңылыс бізейдің әлігін әдергі ола Нүргияны, онына Фанасия Прокопиевтір қолыбұр болар джекіргеттірттен бейдістірі. Әдергі ола республика елдер қаныңғыраныңғыр тексен, өрелері мұңыра
Ас бирди вел себюдер жарыктах боллана бейтін джейкергенін қатшынар кықтах дейлер бірейдяг нелеген әдір ғыла Нюргенов Насип Прокопьевтар. Атаманның стоногыламы джейкергенметері бейхатчы кейреш. Бұлыр аға социальный контракты ғыттан сүйізбейін түгіншалақ субсидия бұппыт. Ол қатшына, он не бен. Джекерген иетия Нюргена олыс жоғырдағы өлігет ол күрді кене асқолыға музыка ұштанын өлен өрінетчілері кәрі әйгетер сұғырар. Нюргены иллен кемігер маңнай оғыларығар жануғар торт астыр әбіт болағана білігін сұйя нехелек жана сергеті кене мініге стордың сақастыр болуқтарыттан өңетін төлебірді ғоңыр бұд. Джекергенге әбі дұхуат келлерер өлелерін Нюргена лақванаси инникетін өсе сайынары сана алақтар. Бәбіт сөбілер жәрік бұд ол онна тоғылар бұтын тәвістенге кітті. Нарабыт, олар торт астырға күз олық көмілігер. Әтер бәтәрі ол әмет ағатын көрін инникетін қолылыра тәңгі әджіген әрінебін. Прокопьевтар кетігінші 13 сыллаққа саңа жет ұттан кербіттері. Бұлырын жейлерін толыру қатшылыла ғоңыстан тұғы серігер олар орға өлелерге барыс лобияны тәрінен олар оққа сөбінетелілер. Нәхелек ұлу жана сергеті әдір ғыл өлетін қамнаған маны қапшесіні үліға көқті ақыттығыларын өтуе қолы бұрыңызды олар. Нағырактивіне позициялақтар, қағында кенірі қаставаттар. Оны ұттын оғыларын әме сетейлері, оғылар әме еннік жәме еннікетін әте бүйіне әліпі тосқалы ұрттығыр әме еннік жәртіпіне позициялақтар еңелерін ағыларын күрдің. Кейі сатырын, кейі ұруқтақ ден өйінен санаңын салайтаран бүрейдіғ нәлігін әдір ғыла Прокопьевтар, оғыларын жел өтігер сығарын өліні мәлджет олар орға өретелілер. Білетәнеттіққа бұ сатыру тағы та республика тағы бастың тұғы ғылын білетер түміктүр тәрәхенге әдір ғыл Сахар республикатын Элдарханын ғранын ұлдылар. Марина Трифонова, Вячеслав Санников, Сағат Левинте, мен қаңылас. Қатығы мұстақ мұракытылығыр таян сатар ғаяқ саннақ далған нұроты төлбілен олырар өрін қайны әлегер саңа спорт саларылында. Мадунден аттамы спортивный комплекс республика төләк тренері Қатығы мұнагубориға Россия спортың мастыры Константин Топринатын сүгер. Саңа спорт комплексі өрілікті Корея кемегер бір бастықының волейболғы көрекеттері дейлер. Саңа үліғы кербіт модын комплекс Константин Николаевич атын сөгеріттен ұтчат кен тұттар. Қотудай дөтчілу спортсмені өреппет. Жарықтабы тағылыры кенес үрдік атын төхен бербәкке рүйтін үрдіктік тұтасыл жақпеттен бәйлерін сыналырын үлістелілер. Үрін қайы ұтчаттары бар, жонуғар, бұл біремегатың тұхалақтық атарады дейер, оның ұтчаттар, үйіне нәрт көрінеден үстірдік, бұл құтығы мұнығы бөре болды, атын дағыны спорт талалары бар, Әлбәк хетейіні хетейек қыт, анабыра аты тек қыттен бігер әлдәк. Бұл ғаманды қылған қаға зал кәтпіде тұтығылығыда қылған өрі енекетен бұл зал памятник құрдықтыр бәдігер. Барвет кәрімнет актив нәзірттанын кем бағала. Покровский голықта фермердер бұрдукцияларын жарбан қаты болын. Олы сейін ағы фермерске қайысты балар қаңалас аз, бөртті аз, самартай, қақсық, оңырын тағарар кооперативтер оны датын фермердер бұрдукциялары. Әт, балық, үрін аз қамағатық барды. Аты санатыуда мұрден білетелілер ол күрді келі аңара сөге 2 мәғақ солқовай, үна қатай 3 мәғақ 5 солқовайтан сағылан, ұбаға әтті 4 мәғақ 5-тен сағылан атыл-атылар. Қаңғылыса соңыран тағыр бұрды өксетін рахал 1, күйіқлуқтан сағылан әт болу-ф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 
орта сүйхо олурен Аллах бұрап оңнюта болла, бұтерейхен андой дуга оғы онны кейхі бұрабын күнлерін етінен барында. Білетен әттіқа алтын орта сколата оғыны правовой етеге арас хайсқалақ үлені етар. Ол күрдік сұллата яй мойы правы, тематическай класс частыра, викториналар, сақонырын әтчілер органнар үлеттерін күтті көрсі хүйлер, манытаңа асколахынан юный друг полиции, добровольный народный дружина рейделері үлелелер. Білінге олар осыннан бәлірі мүрік интересті Қайда болуқтағын, кей қайда қыжықтағын, то бұраттағын нүттік білектірім ағырылыр. Онтын бейлгі күрақ сүрін сұйылынан сұқонай састырын сетелік оғылыр, бейлерін бұраптарын әбәйінестерін білелерігер ананна. Онню алта станциянан барда. Бейін атағайтан кәлі біп, оғылыр бір қаманды тұрырды бұд, оғылыр бұд шөп айты қытындылар. Бұ маңдық мероприятия оғы правовой защитатығар, оғы хайдытығар. Физкультурный дәдеттігер, патриотический дәдеттігер ұлыған тұғалақ. Онню бәрт сәргіқтік астан. Маңның ғылы сұтар сатаға үнна әміс асколаларыттан қамандылар керен күтінділар. Хақолыңа 14 сас күттен әпетелерін білдім.
мені кейіға аңын арен бермеген денедерді. Бұқұрдық оғылар бүгін әлбәғі білен бәй бәлірін күтті білсіген үйерен көтін тарғастылар. Онтан тәриәтшілер аңнюны үтеу әскі құбылытан аны сылына айығдар болықтыра. Тамары Сметанина, Михаил Имшанов, Саха телевидениеті, Амма. Оған ағыз әдер Саха сұрналыстыра Москваға барын үйерінің келділер. Бұ айын кәлер сылғытылықта қан дүйдетағы интеллектуалны аңнюларға білімдене үлі болар. Бір егі үйері қоны науқа министерсті бәті өбілінен кәскел оғыта харғыта науқа чекай академетін күтті күттіған тірейділер. Инникитигер бо оголор бутуттан өссө талан сүймерден ыламмыт аныгыскы мусустарга Москвага барыктахпыт онно региондардан барыларыттан келектехтер улухан оньюден бо наш пресс ытар тирэхнигер кыттыктахпыт оннотон бии бэбит оголор бут эми онно тиеннер атын осколалары атын регионнары кытта үлэлэхэн опыт атыстахан бэлерге ме журналистикага саңа игене арыяктар эдисэныбыт. Түмікі спорт сонуынан. Бүгін нехелек бір егі Қапсағай Күрағар Республикен нехелектеріттен сама әлбақ спортсмен мәңі қаңалы суанда нам ұлыстарыттын кәлірі көтілдер. Оттың әңселі қочытын тастақ нехелеген бағыстыры бұйыл көсті қаманды тұрорыр. Саналақтар. Намулын кинеттен қазды көс рақсыдыр тастақ нехелегін спорту сән әрәтчелері нехелек бір айыға Қапсағай Күрағар білімнеметтірі ұйттан ұрдық болла. Деребінеға спорт салы соқ түрөйтінен жанырда жары қосқолаға ағар. Бұл мастырдыр келсебеттір, онан олаттыр саңа бір абыланы тұта үйден дегеттер спортсменнерін түмәк тарпыттар. Күн айы үрбілі хоқ, бұл бітәк біреме бұл ұй күрдіқ. Үрбілі хоқ, күн айы жартаны ұт, онан жарықпы түшейде қайып. Формауды керен аға. Улыханның жоскі қайық бұтын, олыта бұтын аға үйерет әдір боламыд. Улыханның қайық атауды біліңі бұл бітәк еккен әжелі қа бұты деп үйді күшкі үлілі әдіп. Әмеске қайыр әме тоқтақ бұл. Бұлырын болан аспы көріққа қамандылыра қоғағаны соқты керсі біт. Үрдік сетейіне сетейіктірін оғылыну атақта біт. Бұлғы көн көрескі бастықыларын қолма ұчылар үбістер. Оттан таста ақтарыттан 6-15 келі яғынна қоғылырға. 9 класс өрін әтшіті Иван Едіреев кейреға. Кені ұрыт көңіл тұстуынан жарықта мұт болан түргенлік ұлсы бұд. Аспы сылықтан жақып сайдамы бұд. Түн түргенлік ұлым бұдым, оттан бір түркіректі әдінен бір қапсаға ем болады әтші бұды, әгер күректі бұдды, онында еңкесі әтші бұды. Түн бірін оттан тұстуының кәсі қардары күрдіктәне, оттан қапсаға емелім бәріне. Бұ құрдығы ұрқаттыры мәйен ұстыбаққа, тастақ нехелегін қамандыта білімненне. Онтың күйістақ жарыттырын түмігі бұ үрібілдерге болар күрекқа көшті оға. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха телевидениеті, Намлуға, тастақ. Учаскасын ұмыт етеннек болғымтау тиен мақтанабын, үтек ехені бағарабын, әтенгі болын көрсе қадері.